Shwmae, hwn yw tudalen wefan I greu cyfrif ar safle wefan, ond does dim y tudalen hwn yn gweithio, achos os dwi'n clicio ar y botwm Create Account fel hynny, does dim y botwm yn gweithio. Felly, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I ddangos sut I ddatrys y broblem yma. Felly, dyma'r cod tarddiad ar gyfer y ffurflen. Mae hwn yn dechrau gyda'r tag HTML form. Wedi hynny, mae'r tagiau HTML div ar gyfer pob gwrthrydd wedi ei cymwysryd yn y ffurflen. Felly, os dyn ni yn mynd tuag at y welod o'r fform, dyn ni yn gweld tag HTML div ar gyfer y botwm, sef hwn yma. Fel ydych chi'n gweld, does dim hynny HTML botwm go iawn, achos mae hynny just un HTML tag href yn unig, nid input. Felly, I gwneud hynny, yn botwm go iawn, sydd yn galw ar y ffwythiant submit ar gyfer y fform, mae angen I ni I droi y tag href I input button. Felly, dwi'n mynd I gwneud hynny yn ar. Fel hyn. Gyntaf, fy eisiau I copio y linell cod. Wedyn, angen I troi y tag href I input. Type yw gyfetal ar submit os dyn ni eisiau I defnyddio y botwm I gwneud submit neu cynnig ar gyfer y ffurflen. Hefyd, mae'r gerrig Create Account angen I dangos ar y botwm. Dyna ni. Wedyn, angen I achub y cod. Felly, mae'n angen I mynd yn ôl i'r tudalen ffurflen ac I bwyso ar y botwm F5 ar y bysyll fwrdd I adnewyddu y tudalen. Fel ydych chi'n gweld, mae'r botwm eang yn troi i'r botwm cul gyda'r lliw llwyd. Felly, y cam nesaf yw I mynd yn ôl i'r cod ac I troi y botwm cul llwyd i'r botwm gwerth eang. Felly, yn ôl yn y cod, dyn ni yn defnyddio HTML, ond hefyd gyda hynny, dyn ni yn defnyddio llyfrgell sydd yn galw Bootstrap. Dyn ni yn defnyddio y dosbarthau neu classes o'r llyfrgell neu libraries o Bootstrap. Felly, I dangos y botwm fel botwm gwerth eang, angen I gwneud yr un peth dosbarthiau yn y tag input, fel y href tag. Felly, angen yn gyntaf I ychwanegu y gair class yw gyfatal. Wedyn, yn yr marcau dyfyniad, mae angen I penodi yr enwau dosbarthiau, sef btn, hefyd btm, hyphen primary, wedyn btn hyphen block. Wedyn, angen I mynd yn ôl i'r tudalen ffurflen. Pwyso'r botwm F5. Dyna ni. Mae'r hen ffyrdd a lliw y botwm yn ôl.
Ond nawr, os dyn ni yn clicio ar botwm, does dim hynny yn gweithio eto chwaith, achos does dim unrhyw byd yn gweithio i checio y data, achos jyst nawr roedd y bychau i gyd yn gwag. Felly, yn ôl yn y cod tarddiad, y rheswm ar gyfer hynny yw, os dyn ni edrych ar y tag form, does dim y tag form yn galw ar y digwyddiad submit o gwbl. Felly, i gwneud hynny, mae'n angen i ni yn ychwanegu submit i'w gyfartal gyda'r, wedyn marcau dyfyniad. Ac mae angen i ni i penodi yr enw o'r ffwythiant i ymdrin ar digwyddiad submit, sef validate, create account, fel hynny. Felly, yn ôl ar y dudalen, i adnewyddu y dudalen, mae angen i ni yn pwyso ar y alwedd control gyda'r botwm F5 fel hynny. Os dyn ni yn pwyso ar botwm control ynghyd ar botwm F5 yn hytrach na'r pwyso ar botwm F5 yn unig, mae hynny yn adnewyddu y holl dudalen yn cynnwys yr llythrau llyfrgell fel JavaScript. Os dyn ni yn pwyso ar botwm F5 yn unig, heb y control alwedd, bydd hynny jyst yn adnewyddu dudalen yn unig, heb adnewyddu y cache tu ôl y porwr. Felly, os dyn ni nawr yn clicio ar y botwm create account, does dim hynny yn gweithio eto chwaith, achos does dim hynny yn checio ar gyfer y gwagter yn y bylchau. I wneud hynny, mae'n rhaid i ni i mynd yn ôl i'r cod ac hefyd wedyn i ychwanegu y gair alwedd required yn bob tag input i penodi ta'r bylch yna yn eisiau rhyw werth yn y bwlch. Enghraifft, yn y bwlch rhagenw, mae rhaid i ni ychwanegu gair alwedd required, yr un peth gyda'r bwlch ar gyfer enw teulu, hefyd yr un peth gyda'r bwlch e-bost, hefyd yr un peth gyda'r bwlch cyfrinair gyntaf, ac hefyd gyda'r bwlch cyfrinair ail. Mynd yn ôl i'r dudalen, pwyso botwm control gyda'r F5, ac nawr os dyn ni yn clicio ar botwm create account, dyna ni. Mae hwn nawr yn checio ar gyfer y gwagter yn y bylchau. Felly os dwi'n ychwanegu fy enw ar y ffurflen, felly, os nawr dwi'n clicio ar y botwm create account, llwyddiant, mae hynny yn gweithio. Os dwi'n nawr yn ychwanegu rhyw werth sydd yn dilys yn y bwlch fel hynny, mae'r patrwm hwn yn anghywir ar gyfer e-bost. Os dwi'n nawr yn clicio ar y botwm, llwyddiant. Achos os dyn ni yn edrych yn ôl yn y cod tarddiad ar y math o'r input,
Mae'r math yw e-mail neu e-bost. Felly, mae angen werth i fod yn y patrwm cywir ar gyfer e-bost. Felly, mae'r hynny y patrwm gywir ar gyfer e-bostiau. Nawr, os dyn ni yn clicio ar y botwm unwaith eto, llwyddiant. Mae hynny yn dychwelyd y neges camwedd. Mae angen i llenwi bylchau cyfrinair cyn cynnig data ar y ffurflen. Yr ail bwlch hefyd ar gyfer y cyfrinair. Llwyddiannus. Nawr, os dyn ni yn llenwi yr bylchau cyfrinair gyda gwerthoedd gwahanol, rydyn ni yn angen i'r ffurflen i ddychwelyd yr neges camwedd. Mae'r cyfrinair yn ilus, achos mae'r ail cyfrinair i fod yr unbeth fel y gyntaf i cadarnhau'r cywerdeb o'r cyfrinair. Ond, os dyn ni nawr yn clicio ar y botwm, does dim hynny yn gweithio. Felly, i checio y gwerthoedd yn y bylchau cyfrinair, mae angen i ni i gwneud y ffwythiant Validate Create Account. Felly, dyn ni'n gwneud hynny gyda creu rhanbarth newydd, script, hefyd y ffwythiant gyda'r enw Validate Create Account. Nawr, dwi'n defnyddio y llyfrgell JavaScript sy'n galw jQuery. Nawr te, i esbonio y linell hwn, mae hynny yn dweud os does dim y gwerth yn y bwlch gyda'r ID input password, dim yn gyfartal gyda'r bwlch gyda enw input confirm password. Felly, mae angen i ddychwelyd y gwerth dim. Mae hynny yn arwyddo y submit dim yn llwyddiannus. I stopio y dudalen i mynd ar y cam nesaf. Ond, yn achosion eraill, mae angen i ddychwelyd y gwerth 1, sydd yn arwyddo yr ystym llwyddiannus. Felly, os dyn ni'n mynd yn ôl i'r tudalen, a wedyn yn pwyso botwm control gyda'r F5, felly angen i lenwi y bylchau. Dyn ni nawr yn llenwi gyda'r cyfrinair gwahanol. Yn llwyddiannus, oes dim cyfrinair yn matcho, dylai y ffurflen i stopio y dudalen i mynd ymlaen i'r dudalen nesaf. Yn ôl yn yr cod tarddiad, y rheswm ar gyfer hynny yw mae dylem i ni defnyddio yn hytrach na'r rhif dim neu 1. Mae angen i ni defnyddio y gwerthoedd false neu true. Unwaith eto, nôl i'r dudalen.
yn dal does ddim y checio yn gweithio. Nawr te, os dyn ni'n mynd i'r tag form ar y prig, dyn ni'n weld does dim ffwythiant yn dychwelyd unrhyw beth. Felly mae angen i ychwanegu y gair alwedd return. Nôl i'r ffurflen. Dyna ni. Oherwydd dau cyfrynau dim yn matcho, dyn ni ddim yn gallu mynd ymlaen i'r tudalen nesaf. Os dyn ni nawr yn newid yr cyfrynau, llwyddiant. Felly i grynhoi, i wneud y tudalen ffurflen bottom submit just nawr i weithio, roedd angen i ni i wneud newidiau cylyniad, sef yn gyntaf, i ychwanegu y priodoledd on submit yn y tag form, wedyn, yn ail, yn y marciau dyfyniad ar gyfer yr priodoledd, mae angen i ychwanegu nid just yr enw o'r ffwythiant i ymdrin ar cynigiad y ffurflen, ond hefyd mae'n bwysig i ychwanegu y gair alwedd return. Wedyn, os dyn ni ddim yn eisiau y bylchau i fod yn gwach, mae angen i ychwanegu y gair alwedd required yn y tag input. Felly, os dyn ni eisiau y cynigiad i checio am y patrwm cywir ar gyfer e-bost, mae'n angen i ni i defnyddio yr priodoledd type i'w gyfetal gyda'r e-mail i checio ar gyfer y patrwm ar gyfer e-bost. Hefyd, mae angen i ni i defnyddio ar gyfer y botwm cynigiad y tag input gyda'r priodoledd type i'w gyfartal a submit yn hytrach na defnyddio enghraifft tag ahref. Hefyd, pan ydyn ni yn defnyddio y ffwythiant i checio ar gyfer dau cyfrynau'r i matcho, mae angen i dychwelyd y geiriau alwedd false a true yn hytrach na defnyddio chrifau dim ac un. Dyna ni i gyd. Diolch am eich gwylio. Hwyl.